Mano penyakit? El. Iko kito lagi kedatangan tamu dari Dendang Minang. Dendang TV, Dendang Minang. Preman TV. Preman TV. Nah, sia namo e, Pi? Apa? Izam, Izam. Izam, ya. Nah, selamat datang di acara kami di YouTuber Amal Plaza. Nak pakai apa? Eh, awak masuak dia. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wasallam. Puji syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa pada sore yang cerah ini menjelang malam, kita masih dilimpah kenikmatan, rahmat hidup, rahmat kebahagiaan, rahmat segala-segalanya yang telah dilimpahkan kepada Allah, dari Allah kepada kita. Sampaikan kepada pucuk pimpinan umat. Wassalam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang telah membimbing kita dari alam yang buruk ke alam yang sangat-sangat kita rasakan pada saat-saat ini. Mungkin sesepuh perantau kita yang tidak asing lagi bagi kita Kecamatan Empat Koto Ogan Malintang, yaitu Mamanda serta keluarga Haji Arnak B yang hadir bersama kita pada saat ini, yang sangat-sangat mensupport acara ini. Yang BPBD diwakili oleh Kabid RR. Tadi sebenarnya kami ini ditangkap basah, Pak. Kito lagi bakumpul-kumpul di Baiyo-iyo nan partamo, duo urang sapuluah kampuang. Tahun 2020, yaitu di Amal Samo urang kampuang. Jadi, saiyo sakato, saiyo sakudiak, Pak. Jadi, kalau umpamonyo awak ndak baiyo-iyo doh, kalau lai baiyo-iyo, Pak, baban barek dipasamoan bisa ringan. Nah, tu. Nan kecek cucu ambo tadi. Suasana lokasi di Amal Plaza dalam rangka di tahun 2000. Jadi, sebetulnyo, sesuai ketek itu kanalnyo kalau tangah, nan ketek-ketek tu, ikolah untuk pambangkik nanti. Kalau kami-kami ko, lah, kalau kato-kato ambo yang agak melenceng, ambo tu adolah karano lillahi ta'ala. Ndak doh ambo doh, patang-patang ambo sanu, ambo tetap apo acara di kampuang tu kok mahadir. Jadi, pagunokanlah. Selamat datang, Pak Kapolsek. Soalnyo, urang ko kemampuan jo prestasi sajalan, jo kemampuan, kemampuan yang penting pandang dulu. Kalau awak pandai, nah, awak tasano lah, kadang namuah lah kalau awak ndak apo, indak. Ayo lah basilah. Jadi, urang prestasi jo kajujuran sajalan. Tapi jangan lupa, prestasi bisa kalah. Ado bisiak-bisiak dari balakang ko tadi, Bang. Bisiak lah kalau ngasuak lampau lah, man. Di acara. Seniman-seniman kita yang hadir pada sore hari ini, dan nama yang disebutkan kami persilahkan untuk salah satu artis Minang yang sebentar lagi akan, yang sudah keluar album perdana sekaligus pencipta lagu. Yang ketiga ada seniman YouTube, Elvira dan Diantoni. Ini anak-anak Empat Koto Aur Malintang semua, ya. Yang ke terakhir, Sah Pesoh Family, Bang Pai YouTube. Ini adalah orang-orang cerdas dan lagi membacakan puisi, yaitu Dapuik. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Generasi Penerus Bangsa, karya Sara Ayusti. Kita bukannya pahlawan yang berjuang di medan perang, tapi kita generasi muda yang tumbuh di tanah air ini. Tak setetes darah pun kita sumbangkan untuk negeri ini. Tapi, sejuta kreativitas kita sumbangkan untuk kehidupan bangsa yang lebih baik. Kita bukan seperti Gajah Mada untuk Majapahit Tuanku Imam Bonjol Sumatera Barat. Tapi, kita untuk bangsa Indonesia. Kibarkan sayap Garudamu untuk terbang menggapai semua mimpi dan cita-cita. Terima kasih. Hidup pemuda! Hidup pemuda! Hidup! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu di sepanjang jalan ku jauh, senyummu menambah ayu. Money politik. Kepada seluruh Sah Pesoh Family dipersilahkan memakai atribut. Oke. Kalah, kalah tu leh. Ma jo lah. Ma Tek Zal. Tek Zal, ma. Wang tiok hari kengkin, Pek Sizal, Pek Sizal, Pek Sizal jo taruih. Rumah ni megang ya, paham, Mak. Woi, di mana ni, Bang? Yo. Yo lah, kalau gaya model ayah, oh, Pak. Yo, ayah tu bapak ayah. Nampak, eh. Ado Tek Zal sabalah tu, anak. Wah, jalan masuk celako. Ado ikan yang mak megang, ya. Yo lah, jalan, nak. Dari tu hari gua batanak, manyuci, samacam aden gua. Giliran anak, namo udah muruih doh. Wih, kan banyak dia lah, dengan pokoknya malah lah, jaga lah, dia lah. Aduh, lah macam tu. Dalam hati emang ngam. Iya, yang mana ya? Iya. Agak seniman mentang, ndak mungkin agak orang. Apa tangan cero? Ndak pada lah. Amak tu memang ado masalah tu, jo tu. Yo, kau ni main ya, kandang kau. Ah, di sekolah kami muko. Tunggu rumah deh. Di bawah lagi, Kin. Ada nak tahu guru enak, guru itu udah. Hari ada dia baru udah sudah macam ada yang bertanda. Ayo, amak yang pegang. Oh, supaya nggak panjang terus, ya? Iya. Ayah, kau juga pegang itu. Iya. Untuak Pak Camat, apa, Pak Ina? Iya. Malu apa? Kau peti tadi. Ah, jan main-main ndak, ndak, nak? Ndak, ya. Ah, udah, ya. Oh. Boy, anak. Tiok hari piti bagi, piti bagi, ah. Cik, buat nak. Bagi sampai habis dah tu, ah. Bagi macam mana dong, mo? Dah cakap ni lah, Pak, ya. Cakap ni lah, cakap ni lah. Nak boleh ada. Cakap lah, cakap lah. Ya, besok-besok kami cakap, besok kami cakap. Cakap lah. Kami yang cakap besok. Madu sama si bunga, enak, Pak. Ah, lagi, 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 ah. Mak. Mak. Ah, tibo dari Pak Pakan, dari Fauzana deh. Pantai waktu harus bapak an waktu besar deh. Nyanyi-nyanyi deh tu. Iyo, dia model tengah sebelah dah. Ah, main dia nak tu. Eh, bisa nak tu. Yo, yo, dia nak. Iyo. Atu deh deh. Ah, mak jemput maluang. Dia pe dia jual. Oke. Lah, oke, plus. Udah gitu. Taruih, taruih. Ah, tu lah. Bawah, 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 bawah. Bawah. Taruih, taruih, taruih. Bawah, bawah. Ada lo, Pak. Oh, Pak. Amak, Mak. Amak, Mak. Amak. Agiah ka Mak teh. Buah Mak mancucuak teh. Cucuak Mak. Mak mancucuak. Iko nomor tu cucuak. Agiah ka Mak suah Mak cucuak lah. Nampak? Nah. Boleh. Oh, dia cakap nak. Ya. Kan tu, Pak, biar tidak. Ya, ya. Nah. Makasih ya, Pak. Oke, cepat deh. Ya, mudah-mudahan Pak lolos ya. Eh, sabar. Kita dia lah, Pak, ada. Tahu ada. Ya, caliak, caliak apa, Pak? Ah, Pak. Apa masalah? Aduh, tadi dia ada Pak tu piti ya. Iya, iya. Aduh, Pak tu tadi sebuah cucuak je. Cucuak? Ya, cucuak lah, cucuak. Boleh tu, tu je. Terus apa di cucuak? Indah, cucuak yang boleh tu, tu je. Itu dah dia. Oh, orang kafe sebuah kan ada sal je. Di duo ti tu je. Itu yang kilik dia baca tu. Itu piti tu bawa, eh? Iya, bawa, bawa, cara. Wah, main-main samo juo yang, yang, yang. Dia tu bawa aja, jadi kita piti. Iya. Nah, so naik, bahas so naik. Minta piti tu kan ada sal tu dia. Ndak itu lah. Urang ka pemilu tu kan banyak namanya piti tu. Tu. Hari tu kan kuek acak itu. Dia pandia. Dia mau deh, boy, boy, nak apa, apa? Dek, dia udah mau caliak, udah bantuan. Kok HP kau mah dok kini, kini, dok kini, mah. Oh, pura-pura, eh. Oh, gitu. Yo, sebuah minta piti tu dia. Hah? Daripado den ka rumah si Zal. Anak si Zal tu macam kan, yo, anak si Zal tu. Ah, lah 2 minggu waktu tu, anak dia padusi, dia buat laki, ya. Nah, namanya Zal, Zal Mini. Oh, Zal Mini, apa? Nah, nah, kalau mereka nak cocok, den sarang rumah baja tu, den sarang rumah baja tu. Rumah, rumah lah, biar, biar. Ya. Iyo, ya. Udah tu lagi tu. Yo, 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 hampir-hampir. Iyo, iyo, iyo lah, iyo lah. Iyo lah. Iyo. Iko lah pertamo kali bana ko lah. Padang 5 bulan mah. Iyo. Salah hantaman gitu. Bang, lagi terang. Oh, Bang. Iyo. Iyo. Wah, nak desa, Bang. Dari ma Ayong, Dek? Ayong kan di main PS Imul, Dek. Atau apo yang kecil tu? Pitih. Pitih. Di ma Ayong pitih? Ado ampek tadi, cuak je. Cucuak lah, ya? Aco cucuak, eh? Ya, cucuak je. Cucuak lah, eh? Cuak, Bang. Tu lagi yang pitih. Banyak, ah. Tu, yang anak sisa lagi, si Mon, si Mul lagi, eh? Si Mul. Anak si Mul lagi, eh? Iya lagi, kan? Oh, lagi, kan? Oh, pintar juga dia, nak. Pintar. Tapi tomat dia ada, nak? Ya. Ah. Dah lah, deh. Mahal lah, ya. Ah, mahal lah. Tu, yang mana urang? Wah, anak desa lah. Ah, jadi carito eh, ko ayah lah, ko jo basalingkuah je ko, bah. Ah, tu, ya. Ah, jadi nyo romantis-romantis sajo, ah, ko ndak tahu dah. Ya. Wah, apo tilanjang? Wah, apo, eh? Bang, aja. Manga tu, manga tu. Halo, Le. Halo, Le. Tu baa caro urang ni? Bang, jelas, ko. Ko, ko, wai, ko. Dah jajang tu, ko. Wai, wai, ko. Anak kau. Aku janjinya di awal itu, kabar awal itu. Kiro ai awak ko kata lo, yo. Wai, malu juga. Mak, piti dah liak. Mak, piti. Iko anak dari surga, lo lah. Eh? Eh, udah, Bang, kok kenapa tuh, Bang, kok? Ah, tadi kenapa? Anak asing siapa? Ndak ado masalah. Iyo, iyo. Oh, ndak, ndak lah. Ah, masalah, ah, manga ko, manga ko. Ndak buliah mah itu batangka tu. Ndak. Ah, ah. Nan patubuah bana, jalian lah, udah, kaki baru aja. Nah, tu no, nah, tu no. Ah, merdeka, merdeka. Yo, arah kuah. Jadi, Bapak Ibu yang hadir pada sore ini, berdasarkan drama yang ditampilkan oleh kawan-kawan kita ini, tentu mengandung makna yang luar biasa, mengandung pesan-pesan moral, bahwasanya generasi mudo pado hari ini tentulah bersifat apatis, cenderung bermain yang bersifatnya individual dan tidak mengedepankan dan tidak melihat nilai-nilai sosial yang ada di lingkungan masyarakatnya. Oleh karena itulah, dengan momen pemilu, dengan momen pemilihan kepala daerah, hadir para kepala daerah tadi, tentunya masuk adalah manyogok. Generasi muda pada hari ini adalah cenderung bisa melek terhadap politik. Marilah buka cakrawala pikiran kita. Marilah buka hati dan pikiran kita untuk melakukan perubahan sosial di lingkungan kita sehari-hari. Itu pesan moralnya. Jadi, di dalam momen politik, satu suara menentukan 5 tahun ke depan nasib bangsa kita hari ini. Jadi, dek karano dek pitih sogok, rusaklah 5 tahun ka muko bangsa kito, bahkan nagari kito. Di Amal Plaza. Itu setelah maghrib, itu ulang baliak. Kito nongkrong dulu basamo-samo di siko. Oh, dari belakang. Ya, jadi. Dah. Khadijah. Elvira, udah, Bang. Ya, kawan ya. Kok, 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 ya. Sila, sila. Saketek. Oke, siap. Raffi Dirgam. Rizky. Ah, kau dapuik tadi ya, dari Surabaya ya. Rizky, Rizky, ada, boy. Bang Pai dan Elvira, yaitu mubalek basamo Randi Kuring. mamasukan apapun, Wak. Anggap awak kini ko. Assalamualaikum. Jadi kalau bisa, cuma tinggal kalau itu kan dari segi pakaian, kan, Itu pambawaan kalimat. Kalimat tu maksudnyo, nyo samo jo mangarang lagu, yo. Mangarang lagu tu, awak mamakai dramaturgi.